sampai ngangkat ya teman-teman. Sampai ngangkat ya teman-teman, sampai ngangkat ya. Ini ekskavator yang sampai ngangkat tuh. Rodanya sampai ngangkat ke atas, lihat tuh. Tambah sulam terus ya teman-teman. Sekarang di daerah KDM dibongkar semua nih.
nanti Bunda sambung lagi. Sebelum pamit, Bunda minta dukungannya ya teman-teman, dengan cara subscribe, like, komen, dan bagikan biar videonya bermanfaat bagi orang banyak, dan Bunda juga tetap semangat untuk membuat videonya. Sekali lagi ya teman-teman, Bunda minta dukungannya ya dengan cara subscribe, like, komen, dan bagikan biar videonya bermanfaat ya teman-teman. Berapa senti Pak ketinggiannya yang dibongkar? 40. Oh ya teman-teman, ini yang dibongkarnya katanya 40 cm ya teman-teman tuh. Dengan ketinggian 40 cm. Pembongkaran nanti di penggaliannya nanti diganti sama yang baru. Nah, teman-teman, sampai di sini dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Besok disambung lagi.